Syalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Mari mulihi kita ngorati kerna bahan PJJ-nta i bas minggu enda, tanggal 5 seh 11 Juli 2026. Si menjadi bahan renungenta ibuat i bas Kejadian pasal 12 ayat 1 seh ayat 3, janah temanta emkap jadi bangsa si mbelin. Jadi bangsa si mbelin enda emkap janji Tuhan nandangi Abraham, ijadikenna kesusurenna jadi bangsa si mbelin, bangsa yang besar. Kekelengen Tuhan, mari siperbagesi i bas kitab Kejadian 12 ndai. Mari sinehen latar belakangna, engkai maka Tuhan memilih Abraham? Adi sinehen i bas pasal sebelumnya, manusia enggo erdosa. Bahkan manusia ibahanna Menara Babel guna melawan Tuhan. Tetapi isontarken Tuhan rencanana enda alu cara iubahken Tuhan kerina bahasana. E maka lanai ia siangkan. Jadi, lanai surung ia erbahan Menara Babel ndai. Kenca enda, Tuhan memilih sada kalak, segelah arah kalak enda pagi ibahan Tuhan perjanjianNa. Arah kesusurenna pagi, em pagi ibahan Tuhan sekalak penebus, memberikan keselamatan bagi manusia. Janah ise si pilihna enda? Si pilihna emkap Abraham. Erkiteken Abraham benar di hadapan Tuhan. Ayat 1 nina Tuhan man Abraham, "Tadingkenlah kutandu, kade-kadendu, ras rumah bapandu, jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi." Mari sinehen, kai si isuruh Tuhan man Abraham? Tadingken kutandu, tadingken kade-kadendu, tadingken nande bapandu. Kekelengen Tuhan, mari sikawitken ras subtemanta wari enda, subtemanta perkawinan sebagai media wadah karya keselamatan Allah. Jadi ketika Tuhan nuruh Abram ndai nadingken keluargana, enda me prinsip pernikahan. Adi sioge Kejadian 2 ayat 24, prinsip pernikahan, seorang laki-laki akan meninggalkan ayah dan ibunya dan bersatu dengan istrinya. Jadi kedua teks enda memiliki benang merah yang sama. Ada yang harus ditinggalkan agar ada karya baru yang dibuat. Ya. Abram la banci menjadi bapa kalak si tek adi la ia tadingkenna kuta kemulihenna emkap Ur Kasdim. Bage pe perbulangen ras ndehara la banci jadi sada daging adi ia tetap berketergantungan nandangi orang tuana. Enda pesan man keluarga kerina, tinggalkanlah Ur Kasdim dalam rumah tanggamu. Ur Kasdim enda melambangkan zona nyaman, masa lalu yang tidak berarti, cara hidup yang lama. Labo ertina kita menelantarkan orang tua kita, tidak. Tetapi memutuskan tali ketergantungan terhadap mereka. Bukan orang tua lagi yang mengambil keputusan di tengah-tengah rumah tangganta. E maka kuan-kuanen rusur i bas perjabun, adi anak enggo erjabu, anak e lanai menjadi anak, tetapi enggo jadi kade-kade. E maka urus keluarga masing-masinglah. Orang tua pe ula bagi ukat-ukat kuta kepar nina. Uga kin ukat-ukat kuta kepar, gedang kal tangkena, kerina gaurna. Enda Kabanjahe, enda Jakarta, perban gedangna tangkena, seh ku Jakarta pe gaurna kerina. Jadi, jabunta la banci menjadi bangsa si mbelin adi tetap kita berketergantungan nandangi kalak si deban. Silanjutken ayat 2. Nterem Kubahan sinursurndu, janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam, janah Kubahan terberita gelarndu, gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu. Janji Tuhan man Abram, emkap nterem ibahanNa kesusuren Abram. Tetapi menjadi masalah i jenda emkap Abram ras Sara enggo metua, enggo saitun. Abram usiana 75 tahun, ras Sara usiana 65 tahun. Secara biologis lanai banci untuk memperoleh keturunan. Tetapi tidak ada kata terlambat bagi Tuhan kalau Tuhan yang campur tangan. Bagi ka pe i tengah-tengah keluarganta, perbulangen ras ndehara, memang tuhu-tuhu kita menyadari kita la banci mengandalken gegehta i bas jabu enda. Sisadari kal jabuta enda la sempurna. E maka kita butuh campur tangan Tuhan i bas jabunta. Adi siandalken Tuhan i bas jabunta, maka Tuhan yang turun tangan i bas kerina perbeben i bas jabunta. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Tuhan. Tapi adi la siandalken Tuhan i bas jabunta, kalau kita turun tangan, maka Tuhan yang angkat tangan. Apai sipilih? Tuhan turun tangan atau Tuhan yang angkat tangan i bas jabunta? Kekelengen Tuhan, tujun Tuhan erbahan Abram jadi bangsa si mbelin, emkap segelah jadi pasu-pasu man bangsa-bangsa si deban. Ayat 3, "Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi Kusumpahi kalak si numpahi kam, janah erkiteken kam Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa." Ya. Engkai maka ia jadi pasu-pasu man bangsa-bangsa? Erkiteken arah kesusurenna enda pagi reh keselamaten. Adi Rasul Paulus i bas Galatia 3 ayat 16 ikatakenna, maka kesusuren si ijanjiken man Abraham itujuken kepada Kristus. Maksudna, arah kesusurenna e pagi tubuh Kristus. E maka, perkawinen Abram ras Sara enda ipersiapken Tuhan guna menjadi garis keturunan Mesias. Berarti arah kesusurenna enda pagi melala kalak ndatken keselamaten. Itulah misi Tuhan. Misi Tuhan nandangi jabu Abraham emkap keturunenna pagi menjadi bangsa si mbelin, segelah arah keturunenna enda pagi reh keselamaten. Bage ka pe i bas jabunta. Ada misi Tuhan i bas jabunta. Misi Tuhan emkap segelah jabunta jadi pasu-pasu man kalak si nterem. Tetapi, adi keluarganta berantaken denga, labo banci kita jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari sipekena lebe jabunta. Uga carana segelah jabunta banci jadi pasu-pasu? Harus lit Kristus i bas tengah-tengah jabunta. Adi lit Kristus i bas jabunta, maka kita banci ernanam man kalak si deban. Tetangganta inanamina kasih Kristus arah keramahtamahen kita i bas jabunta. Anak-anakta idahna kasih Kristus arah bagaimana kam mendidik ia. Karyawanndu ntah pe bawahenndu idahna keadilan Kristus arah perbahanenndu. Enda me enggo jadi pasu-pasu kita man kalak si deban. E maka i bas jabu misalna, i meja makan tupung kita man ras jabu, ula hanya berdiskusi tentang tagihan listrik atau utang atau tagihan si debanna. Tetapi perlu sidiskusiken bagaimana keluarga kita ini bisa menjadi berkat bagi orang lain. Ya. Bagaimana kita bisa membantu orang lain? Bangsa si mbelin i jenda labo terjeng berbicara tentang kuantitas, banyaknya garis keturunan, ntah lalana anak-anak bage pe kempundu. Tetapi bangsa si mbelin gundari enda, uga keluarganta enda banci menjadi pasu-pasu man bangsa-bangsa. Uga jabuta enda banci jadi pasu-pasu man kalak si nterem. Ya. Jadi enda pesan si seh man banta arah jabu Abraham ras Sara, kesusurenna mereken keselamaten i tengah-tengah doni enda, bage ka pe arah tengah-tengah jabunta banci menjadi berkat man kalak si nterem. Amin. Mari bengket kita ku diskusi. Si pertama, arah ogenta sendah turiken dage kai kin si arus silakoken gelah banci jadi bangsa si mbelin bagi tema si seh man banta. Si pertama lebe, mari sitadingken Ur Kasdim i tengah-tengah jabunta. Kehidupan lama kita, kebiasaan buruk kita, ya, zona nyaman kita, sitadingken kehidupenta si ndekah, janah masuk kita ke kehidupan yang baru i bas Kristus. Bangsa si mbelin emkap uga carana segelah kita banci menjadi pasu-pasu man kalak si deban. Nah, jadi, kai harus silakoken arah tengah-tengah jabunta kita menjadi berkat man kalak si nterem. Si kedua, jadi bangsa si mbelin tentu lit kaitenna arah jabu. Kai dage tekadndu man jabundu gelah banci jabundu e jadi bangsa si mbelin? Mari ertekad kita kerina, sekecil apa pun yang bisa kita berikan bagi orang lain, situhuna kita sudah bisa menjadi berkat. Bukan hanya soal materi, adi ngasup kita totoken, sitotoken kalak si deban. Ngasup sibereken waktuta, sibereken waktuta. Bereken kata pergegeh, bereken kata pengapul man kalak, e pe enggo jadi pasu-pasu man kalak si deban. Jadi bangsa si mbelin bukan hanya berbicara tentang banyaknya keturunan kita, tetapi bangsa si mbelin berbicara tentang uga kita jadi pasu-pasu man kalak si nterem. Bujur, selamat melayani man banta kerina, Dibata si masu-masu.